Дьэ, үтүө күн буолуохтун, күн тумаана хам дьоно. Бүгүн бу Алексей Михайловичтыын биһиги кини уһанар дьиэтигэр олорон эрэн сэһэргэһэ түһээри гынныбыт. Ону уруккута Алексей Михайловичтан нэһилиэк баһылыга бу Хатырык сиригэр-уотугар үрэҕинэн-быарынан ыалдьан дьон эргэ туһугар үлэлээн-хамнаан кэлбит киһи буоллаҕа. Онно Билигин буоллаҕына бэйэн уһанаан, сылгы көрөн, айанын оттоон хас сыл буолла тохтообутум? Тохтообутум 2 сыл. 2 сыл буолла дии. 2 сыл буолла. Дьэ бу 2 сыл иһигэр эн билигин олох олоххун тосту уларытан улаҕатын эйгэҕэ киирдэҕин дии. Аны дьаһайдьан эрэҥҥэ оҕолоро билигин күнүҥ улахан аҥаарын бу уһанар дьиэ арыытаҕын. Олор эйиэхэ бу бэйэн нэһилиэккэр, дьоҥҥор-сэргэҕэр, общественнай үлэҕэ кыттаргар игин бириэмэ төһө ордоруй? Маннык сэнэттэк оттон уопсай дьыалаларга кыттыһарга бириэмэ хайда эрэ хоччоһо курдук. Хоччоһо курдук. Хоччоһо курдук. Хайда эрэ бэйэҕэ били киһи кэлэн хаалар быһалаах. Бэйэҕэ, олох дьиҥнээх бэйэҕэ. Ол иһин хайда эрэ маннык туора атыҥҥа аралдьыйбат курдук буолан хааллым кэнники кэмҥэ. Буола сатыыгын диэ. Буола сатыыбын. Олоҕум бэйэтэ күһэйэн оннук эмиэ ыытар курдук буоллаай. Эми тоҕо ыйытабыный диэһэп. Тоҕо диэтэххэ бу соторутаата биир бэркэ билэр киһим ыйытыы биэрбитэ. Бу тыа сирин олоҕун-дьаһаҕын хайдах эрэ сэргэхситэргэ, өксүтэргэ, өрө көтөҕөргө тугу гыныахха сөбүй диэн, тугу быһаарыныахха сөбүй диэн. Аны мин дьарыктаах дьону кэрийэн көрдөхпүнэ, дьарыктаах дьону кытта алтыстахпына, ол дьон бу уопсай маннык общественнай үлэ диир буоллахпыт дии нууччалыы. Онтон тэйэн хаалаллар. Эн бэйэҥ баһылыктыы да сылдьан көрбүтүҥ буолуо. Ол эрэ бэйэтэ дьарыктаах, иннэ сүөһүлээх-астаах киһи. Кини кэлэн ол кэнсиэргэ кыттара дуу, мунньахха кыттара дуу, элбэх ахсааннаах буоларбыт. Онно Биир өттүнэн кини холобура бэйэтэ туспа дьыалалаах, дьарыктаах. Иккис өттүнэн буоллаҕына кини хайдах эрэ аннык били уопсай тэрээһиннэргэ кыайан кыттар бириэмэтигин суох курдук буолахтар. Иннэ мин дьэ ордук толкуйдаан көрөбүн сөп. Куорат сиригэр эргин хамсааһыннар бааллар. Истэ билэ сылдьарым буолуо. Киһи барыта истэр билэр. Элбэх аха эр дьоно бу ордук чуолаан биһи аастыылаахтар быа биһиттэн арый балыстар. Иннэ дьэ хамсааһын оҥоро сатыыллар. Хамсаталлар даҕаны дьону-сэргэни олох ордук дьаныһан туран үлэлиир дьон бааллар. Уопсай общественнай үлэлэргэ. Онтон тыа сиригэр дьэ бу манна хайдах гынамы биһиги бу итиннэ күүс-көмө буолуохпутун сөбүй, дьону хамсатыахпытын сөбүй диэн ыйытык турар. Ити ол миэхэ биэрбит ыйытыгын эмиэ урдук сыта олоро ыаналаан ырыҥалаан көрдөхпүнэ, арай бу курдук биири улаханнык ылан өйдөөн көрдөхпүтүнэ, бу бэйэ туругун уонна бэйэ туругун уонна уопсай дьыаланы тэҥҥэ өрө тутуу диэн буоллаҕына, оччоҕуна киһи хайдах эрэ уонна хамсааһын оҥорон эбэбит диэн. Мин инньэ диэн көрөбүн. Эн туох дии саныыгын иннэ? Иннэ буоллаҕына мин билиим кэпсэтэ олороммун ити урут оччо ити туһунан толкуйдаабатах эбиппин ол баран билин итиэн саҥаларбын истэ олороммун оннук өйдөөн көрбүтүм билин кэмҥэ осунан биһи бу тыа дьоно буоллун бэйэбит дьарыкпытын кэтэнии мананыы оччо наадалаах эбит диэн толкуйдаатым мин. Хантан эрэ ким эрэ кэлэн көмөлөһөрүн, босхо дуу, улахан көмө дуу хантан эрэ кэлэрин кэтэспэккэ харса суох диэххэ эбитэ эбитэ дуу. Уонна бэйэҥ баҕарар, баҕарар баҕаҕын оҥорон иһиэххэ наада эбит. Оҥорон иһиэххэ, оҥорон иһиэххэ, оҥорон иһиэххэ наада эбит. Харса суох баран иһиэххэ наада эбит. Ол оҥоһуллан, табыллан истэҕин ахсын хайдах маннык киһиттэн иһиттэн астыныы, дуоһуйуу кэлэр. Атын дьону, атын общественноһы, нэһилиэнньэни, нэһилиэги кэтээн көрө олорбокко эрэ, кини хайдах туунан тыынан олоророр хоччо ороспокко эрэ бэйэҕин көрүнэн баран истэххинэ хайдах оннук Бастаан бэйэҥ кыаҕырбаккын диэн да. Бэйэҕин көрүнэн били этэргэ дылы били баһылыктаан бүтэн баран үлэтэ суох буолан хаалаҕын. Эн атын үлэҕэ үлэ көстөрө үрдэ ыарахан. Ол олороҥҥун дьэ туу гынабыный диэн. Ол сылдьан хайдах эрэ били маннык эн обществоттан тэйэн хаалар эбиккин. Тэйэн хаалаҕын. Били халайар үлэһит дьууппалаҥҥын хайдах эрэ хоҕотохсуйаҕын. Ол сылдьаҥҥын хоччо били маннык туохха көрдөөбөт буолан хаалар эбит киһи хайдах эрэ. Туу көрдөөбөт. Атын үлэни диэбит курдук дуу, дьон Дьарыгы. дьар дьон кэтэбилин, дьон ханаатын, хайдар хаҥатын, дьарыгы хайдар киһи манна бэйэтэ бэйэтигэр кэлэн хаалар эбит диэн өйдөөн көрөбүн. Онно сылдьан били баҕарар дьиҥнээхтик баҕарар баҕаҕар баҕаҕар кэлэҥҥин күҥҥүн ууран тураҥҥын ол онон дьарыктаннаххына киһи бэйэтин ордук өйдөөн көрөр эбит, үчүгэйдик өйдөөн көрөр эбит. Бэйэҥ итэҕэстэргин баһаҕастаргын, тугу хатаабаккын, өссө ол хатаабаккар эппиэтэ наһаа үчүгэйдик, наһаа түргэнник кэлэр курдук. Ити һылгыннан дьарыктаныы буоллун. Билин ити һылгы чугаһаан һылгы иһин-таһын, ис эриэнин хайдаҕын, кини хайдах хайдыахтааҕын диэн туһунан сылгыны иитиигэ эмиэ киһи арыллан арыллар арыллан иһэр ыллар ылан иһэр. Онон туран бу биир баҕа санаам диэн биир дьарыгым бу тимир тимиргэ кыстааным ити буолла миигин эмиэ наһаа хайдах ис испиттэн уһугуннарар олох астыныыны киллэрэр биир эмэт оҥоһугу оҥорон холобур бүгүн бүгүн ити сир тимирин эллээммит быһа оҥордубут ол туйбут табыллан таххыбытыттан мен хайдара наһаа астынан олорор билигин ис испиттэн хайдара маннык ис наһаа үөрүү аны буоллаҕына бу бу мин үөрүүм бу мин ситиһиим бу мин астыныым хайдах эрэ миигин өрө көтөхтө көтөҕөн иһэр курдук ол ол дьарыгым өссө маннык хайдан киирэн баран истэҕинэ мин бэйэтэ бэйэтиттэн иһиттэн таххан хайда эрэ дьоннор ол оҥоһукка эмиэ сэҥээрэр буолан киирэн бараллар эбит. Оччоҕуна эн общественноска хайдары обществоҕа бу эмиэ кыратык кыттыһан эрэр эбиппин диэн хадыр өйдөбүл киирэн кэлэр. Эн баҕат Бэйэн оҥоһуктарыҥ бэйэн оҥоһуктаргынан бу дьоҥҥо көрдөрүү, дьоҥҥо биэрээһин, бэлэхтээһин буоллун оҕолор, дьон-сэргэ кэлин интириэһиргээһиннэрэ, көрөһүннэрэ, истээһиннэрэ. Ата билиэн холобура эн бу бэйэм сиппи-хоппу киһи сиэринэн нэһилиэк тутаах боппуруостарыгар төһө кыттыһа? Олора курдук туох буоллаҕа дии. Үлэлии-хамсыы сылдьар киһи бэйэтэ чааһынай буоллун дии. Үлэлии-хамсыы сылдьар киһи кини иһитэн-хотон бу хаас ортолоох киһи олоҕу билбит-көрбүт киһи сиэринэн урут чоколуура мин мунньахтарга оҕо сылдьаммын көрдөхпүнэ кырдьаҕастар кэлэннэр эр дьон инники эрээти ылан олорунан биһэллэр. Үлэлии-хамсыы сылдьар дьон. Ол онно олорон эрэннэр да кинилэр бурдук нэһилиэк маннык боппуруоһу туруорсар, нэһилиэнньэ маннык боппуруоһу туруорсар. Ол ону дьэ биһи бурдук этэбит диэннэр этэр-тыынар, туох даҕаны үрдээх активнай позициялаах буолаллар этэ. Билигин холобура эйиэхэ оннук төһө баарый ол нэһилиэк тугугар кыттыһар? Нэһилиэк улахан олоҕор боппуруостары кыттыһыы сүбэ-ама быһыытынан Били Мен итини туохтаар гынабын эп. Мен ити иттин таарыйа сатыыбын. Холобура ити эр киһи бу билин уһуктар кэмэ кэллэ диэн хака киһитэ. Биһи хайдара арый ычабыт кыра дуу хайдах дуу билигин улаханнык кыайан дьаһаммакка сылдьабыт диэн көрөбүн. Холобура капитализм уонна социализм диэни иккиэннэрин маннык ылан көрдөхпүтүнэ социализм диэн бу уопсай маннык норуот бас билиитэ туох уопсай бурдук коллективнай бас билиилэр эргин диэбит курдук. Ата капитализма була чааһынай бас билии. Онон баран хаалар. Аны билиэн биһи олору капитализм диэн олоробут диэн ааттыыбыт, ол аата биһи чааһынай бас билиинэн баран хааллахпытына, алара бэйэбит бас билэрбитин өрө тутан бистэхпитинэ, онон онон халайтараммыт, онон ону инники күөҥҥэ тутаммыт, онон баран хааллахпытына, урдук бэйэбит даҕаны туох тэйиэс соҕус дьон өссө тэйсэн хаалар курдукпут. Иннэ буоллаҕына былыр-былыргаттан дьэ өйдөөх муударай мындыр омуктар бу илиилэрин көрөллөр эбит маннык гынан. Өрөн бараннар бу илиим куруук кураанах диэн. Мин илиибэр тугум да суох эбит. Ол эрэн бу өтүйэҕин ылан бараҥҥын куруук тута сылдьыбаккын. Туттан бүттүн хиби уура кэбиһэҕин. Эн илииҥ куруук кураанах. Это холоро карате диэн бар. Карате диэн буоллаҕына карате до диэн холоро путь пустой руки диэн. Ол аата мин куруук кураанах илиилээхпин. Ол аата мин манна кэлбит ыалдьыппын, мин манна кэлбит айанньыппын, мин манна кэлэн бу манта тугу да илдьэ барбаппын. Ол аата ини тоҕо этэбиний дии. Ол аата буолла чааһынай бас билиигэ баайыллан хаалбат буолуу диэн эбит. Чааһынай өрө туппат буолуу диэн. Ийэ оҕолоро дьиҥинэн инник коммуна курдук олорбут дьоннорбут. Билиҥҥээҥи ылаттан ити Октемцы, Немюгинцы диэн ааттана сылдьабыт дии. Тоҕо диэн ааттаналлар ити аата аҕа ууһунан урут ааттаналлар кимнээҕэй диэн. Нөмүгүлэр, Өктөмнөр диэн ааттаан хаһан эрэ Намнаар диэбиттэр Наамсы диэн билиэн бэл диэтэр этэ аҕыйах тыл иһигэр нууччалыы сахалыы кыайан тылбаастаабаккабыт онно буккулла хааламмыт. Родовой туохпутун ааппытын кытта тутта сылдьабыт. Родовойунан олорор буоллахпытына ол аата биһи уопсай бас билии. Бу ийэ ууһа, аҕа ууһа барыта уопсай бас билиилээх диэн. Ол оннук олорбут эбиппит. Ол аата биһи билигин эмиэ оннук тутулуна тутулу дьиҥинэн общественнай хамсааһын быһыытынан оннук бас билиилэри хайаан даҕаны оҥоруохтаахпын дии саныыбын. Чэ, холобура ол аата хайдаҕай диэн. Ол аата холобура куоракка бу Дьокуускай куораппытыгар, республикабыт киинигэр кыахтаах дьон мустаннар уопсай бас билиилээх буолуохтаахтар. Олор саха түмсүүтэ диэн тэрийэр. Саха омук диэбит курдук. Ол түмсүү тэрийэн баран онно үлэлии сылдьар общественнай тэрилтэлэртэн дьон кэлэн онно киирэн бас-көс дьон бу акционерное общество курдук тэрийэллэр кинилэр. Манна була фонда тэрийэллэр. Ол фонда тэрийэн бараннар дьэ холоро манна Хака арый даҕаны кыаҕырбыт дьоно манна харчы угаллар. Аны буоллаҕына бу биһи бу тэрилтэбит устааба диэн тугуй диэ? Чааһынай бас билиигэ манта туох да барыһыахтаах. Мен үлэлиир буоллахпына биир общественнай хамсааһын быһыытынан үлэлиэхтээхпин, ол гынан баран бу киирбит үп-харчы миэхэ тирэх буолуохтаах диэн. Дьэ оҕолоро эн биһи тэрийдибит, түөппүт биэспит, бас-көс кэм арый даҕаны бэйэбитин билиммит дьон тэринэбит уонна тэринэн бараммыт дьэ ол фондабытын хаҥатаммыт, онно харчы уган бараммыт, онно эдэр дьону промышленноска үлэлэтэбит. Киэҥ оҕус далааһыннаахтык. Биһи билигин арый аллараа бу намыһах оҕус далааһыннаахтык олоробут диэн көрбүт. Олоро промышленноска үлэлэтэбит. Онно промышленноска үлэлии сылдьар сүүрбэ биэһиттэн 35-игэр игин тылаһаастаах уолаттар баар буолуохтаахтар. Юридическай өттүн, правовой өттүн барытын онон көрдөрөн ол уолаттары хамнастаан, ол киирбэх харчыттан кинилэринэн били кинилэри кытта тэҥҥэ үлэлэһэн бу манна аукциоҥҥа дуу ол конкурска дуу кыттан хайа эрэ сиртэн хостонор баайдаах сири ылан ол сири баайын хостоон эптэ. Онтон киирбит барыһым буоллаҕына ким даҕаны чааһыны эн биһи чааһыны үллэстибэппит. Эн биһи буоллаҕына просто акционер буоларбыт быһыытынан биһиги бу хиппи-хоппут дьон буоларбыт быһыытынан биһи сүрэхпитинэн-быарбытынан дьоммутун эһэргэбитин ыалдьар дьон буоларбыт быһыытынан биһи ол үбэ-харчыны көннөрү хонтуруоллааччы эрэ дьон буолабыт. Онтон биһи кэлтэгэйди кэпиэккэни да ылбаппыт. Ол оннугар ол киирбит үбү-харчыны буоллаҕына дьэ бу норуоппут сайдыытыгар онно ыытабыт. Олор сахалыы детсадтары тутууга, чааһынай детсадтары. Туох эмэ бу саха духовнаһын киинин тутуутугар диэбит курдук. Бэйэбит көрөммүт дьэ бу хаамай туһан тоҕо диэтэххэ билиҥҥи үйэҕэ хаччыта суох иһин биир кини туга да суох. Хайдах даҕаны ити биһи ити өттүгэр ычабытын кэҥэппэккэ сырыттахпытына ити өттүбүтүгэр көрүүбүтүн далааһыммытын кэҥэппэккэ сырыттахпытына биһи кубус кураанах киэптээх общественнай хамсааһын эрэ быһыытынан сырыттахпытына биһигини кытта ким да аахсыбат. Тимэ соторутааҕыта бохолоро маннык. Сир баайын хостуур саха уолаттарын кытта көрсөн кэпсэтэ сырыттым. Үөһээҥҥи өттүлэрэ эрмээннэр. Бу дьон буоллаҕына манна кинилэри кытта кыттыһан үлэлии сылдьаллар. Бу дьон хаччылаах дьон буолалларын быһыытынан туох баар условияны барыта кинилэр манна кинилэргэ туруораллар. Аннараа дьон. Инньэ гынан буоллаҕына бу олохтоох дьон кинилэргэ хамначчытары курдук оннук үлэлии сылдьаллар. Тутуу да өттө буоллун, холоро тутуу да киэнэ буоллун. Иннэ эмиэ түмсүү суох буолан кыайан бу улахан тутуулары гин кыайан ылбакка биһи манна хаалан хааллыбыт. Ол иһин эннэ бу хайа баҕарар тыа тыа сиригэр уонна улахан республиканскай таһымҥа эмиэ киэҥ далааһыннаах маны көрүүлэр баар буолуохтаахтар. Биһи саҥа ычаҕа тахсыахтаахпыт диэн көрөбүт. Ол билигин бу ыарыы кэллэ. Ол ыарыы кэлэн баран дьон өйө-санаатын дэлби хамсатта. Бу хамсааһын кэнниттэн улахан эмиэ бурдук туох эрэ уларыйыы тахсыахтаах дьоҥҥо барытыгар. Ол буолбут уларыйыы буоллаҕына киһиэхэ ордук хас биирдии киһиэхэ ордук чуолаан саха дьонугар эмиэ улахан тирэх буолуохтаах. Биһиги холоро бу бачча ыйылаах хамсааһын кэнниттэн өссө аллара түһэн биэрэр буоллахпытына ол аата олох тугу даҕаны кыайан туһаммакка хааллыбыт диэн өйдүөхтээхпит. Бу хамсааһын кэнниттэн өйдөөх киһи өрө таххан кэлиэхтээх. Эбит. Хайа баара хамсааһынтан өйдөөх киһи кини өйдөбүл ылан ону үктэл оҥостон үөһэ таххан кэлиэхтээх. Ол кэнниттэн дьэ биһи түмсэммит, көрөммүт, истэммит, билигин биһи дьэ көрдүбүт. Холобура, көлөһөрдүттэн олорор эбиппит. Аспытын үөлбүтүн, сүөһүбүтүн аспытын бүтүннүү эһэн биспит эбиппит. Ол иһин була тыа сиригэр эмиэ болҕомто ууруллуохтаах. Аны бу олоро түүр омуктар, былыргы түүр омуктар. Олох былыргы бу түҥ былыргы номохторугар баар эбит. Сир баайа бу таҥара сир баайын манна биһи олорор сирбитигэр ыспыт эбитэ. Кэлэр кэнэҕэски ыччаттарым туһанныннар диэн. Биһи буоллаҕына онтон тугу даҕаны туһаммакка олоробут. Биһи буоллаҕына олорон эрэммит, бэйэбит чохолура сөбүлүүр дьарыкпытынан дьарыктана-дьарыктанабыт, ким эрэ онно ньуучча баанньа хостоон биэрбититтэн онтон тииһинэ олоруохпутун баҕарабыт. Аны билигин оннук буолбат буолла дии. Биһи бэйэбит киирсибэтэхпитинэ, бэйэбит онно үтүспэтэхпитинэ, анньыспатахпытына, онтон биһиэхэ да тииһинэр кыахпыт суох. Билигин оннук буолла. Ол иһин буолла биһи итиннэ улахан атын киэҥ далааһыннаах өйдөбүлгэ киириэхтээхпит. Ол өйдөбүлбүт буоллаҕына дьэ эмиэ биир улахан тирэҕэрэ тирэҕэ диэн түүр омуктан төрүттээхпит. Түүр омугун буоллаҕына дьэ бу хас эмэ тыһыынчанан сылы быһаан ийэ дойдуну атыйахтаах угурдук аймаабыт абытайдаах эриһит омук. Ол гынан баран кини 1480 сыллаахха бу нууччалар били түүрдэри, монголлары кыайыахтарыттан ылата дьэ, онтон ылата хамнан киирэн барбыт. Ол кэнниттэн улахан кыайыыта суох, ол кэнниттэн улахан Тюркскай империя диэн оҥоһуллубатаҕа. Ол кэнниттэн түүрдэр оҥорбут били государстволарын тобохторунаар ыһыллар аакка барбыт. Ол кэнниттэн була дьэ нуучча омуга тахан кэлбит. Нуучча омуга эдэр омук буолан бу финно-угорскай, литовскай, польскай, славянскай ити тардыылаах ити омуктартан дьэ барыта түмсэн, ону тэҥэ түүр омук эмиэ дьоно ыдьаана түмсэннэр нэ барыта буккуһан дьэ улахан нуучча омуга диэн буола Сэбиэскэй Союз тэриниэҕэр дылы эмиэ биир империя буолла дии улахан. Ону тэриниэҕэр дылы улахан күүстэнэн-кыахтанан хас эмэ үйэни быһа олорбут. Аны ааҕан көрдөхпүтүнэ лоп курдук 500 сыл барда. Биэс үйэ. Аны Гумилев учуонай этэн турар холобура хас биирдии омук 500 сыл устата бурдук кэмнээх эрдиилээх диэн эпти. 500 сыл устата хайдар, 500 сыл устата кэхтэр диэн. Биһи эмиэ 500 сыл устата били манна иитиллэ сыттыбыт бу хоту дойду хонноҕор. Иитиллэн иитиллэн баран дьэ билин таххар кэлбит. Ол иһин билин биһи уһуктуохтаахпыт. Бу оҕолору уһанар уһаныыбыт буоллун, туох баар сүөһүбүт аспыт буоллун, хайда эрэ маннык киһини баайан биспэккэ биһи баайыллыа суохтаахпыт. Киэҥ эйгэ атахтыахтаахпыт. Атыннык тахсан кэлиэхтээхпит. Онно буола тирэхтээх, харчылаах, үптээх, харчылаах, дьонноох эргэлээх буолуохтаахпыт. Ол аата кыаҕырбыт баай-дуол дьонноох буолуохтаахпыт. Ол дьоммутун буоллаҕына биһи бэйэбит оҥорботохпутуна ким да оҥоруо биирдиилээн дьон таҕыстахтарына биирдиилээн дьон таҕыстахтарына ол байарга баҕалаах дьон таххаллар биирдиилээн. Эбит. Норуот туһугар ыалдьар дьон буолбатах. Ол дьонун буоллаҕына бэйэлэрин кэпиэйкэлэрин ааҕаллар оттон бэккэ гыннаҕына ол үлэлэрэ-хамнастара саха дьонун туһаннахтарына дьэ махтал диэхпит. Онтон атыҥҥа кинилэр киллэрбэттэр. Ол иһин билигин оло маннык биһи киэҥник далааһыннаахтык көрөммүт бу бэйэбит төрүт дьарыкпытын уонна иһирбит баайын барытын холбуу тутуохтаахпыт диэн көрөр. Ол иһин былаана билигин дьэ бу биһи 500 сыл устата манна сытаммыт кыаҕырдыбыт. Аны сорохтор этиэхтэрэ дьэ бу биһи ол аҕыйахпыт игин диэн. Аны мин холобур аҕалыахпын баҕарабын. Хуннар диэн омук баар этэ. Эмэ түүрдэр. Бу Забайкальянан иҥин олорбуттар. Кытайы кытта ыаллаһа олорбут омук. Хуннар диэн. Бу дьон буоллаҕына ахсааннара 300 эрэ тыһыынча. Ол кэмҥэ буоллаҕына, кинилэр дьэ ол күннээн күөнэхтээх таххар кэмнэригэр Кытай 69 мөлүйүөн 69 мөлүйүөн кэриҥэ киһилээх. Ол 69 мөлүйүөн кэриҥэ киһилээх киһини кытта бу 300 тыһыынча киһилээх хууннар тэбис тэҥҥэ иһирилэһэннэр бу кытайдар кинилэргэ дьаһаах төлүүллэр этэ. Ол аата оннук кинилэр үчүгэйдик дьаһанан бэйэлэрин көрөн-истэн. Билин сэриилэһэр кэм буолбатах. Билин сэриилэһэр кэм буолбатах. Билин буолуону өй кэмэ уонна турук кэмэ. Биһи өйдөөх, билиилээх-көрүүлээх уонна бэйэбит эрэллээх, итэҕэллээх, бэйэбит туруктаах буоллахпытына оччоҕуна тахан кэлиэхтээхпит. Ол иһин барытын холбоон курдук хайда эрэ нэһилиэктэргэ эмиэ ити тарханыан наада эмэ саныахпар. Ол иһин буолла холобура маны дьарыктаах буоллахха Ол дьарыгы кытта тэбис-тэҥҥэ тутан, бу нэһилиэк туһугар эмиэ ыалдьар, холобура нэһилиэк сис боппуруостарын быһаарсар. Аны минтэ бу видео нөҥүө эр дьоҥҥо хайаһаммын этиэм этэ. Холобура, эн баҕа фермер буол, сылгыһыт буол, булчут буол, уус буол, тыа сиригэр олохтоох киһи дьэ. Биһи билигин бэйэбит бэйэбитин көрүнэр, бэйэбит бэйэбитин бурдук көрүнэр-истинэр кэммит кэллэ диэн. Ол иһин буоллаҕына бэйэбит дьаһамматахпытына хаһааҥҥы дылы то дьахталлар халайан олоруохтара сөп. Хаһааҥҥы дылы дьахталлар этэ тыына сылдьыахтара. Билигин эр киһи үүннээн-тэһииннээн бэйэбитин билинэр кэммит кэллэ диэн. Ол иһин ити ыйыппыт ыйытыкка Ол тыа сирин хайдах гынан өрө тардабыт көтөҕөбүт диэн. Эр киһи бэйэтигэр эппиэтинэс ылыннаҕына, оччоҕуна дьэ биһи тыа сиригэр хамсааһын оҥоруохпут. Мин баарбын, бу мин дойдум, бу мин дойдум, мин манна төрөөбүтүм, мин манна эппиэтинэстээхпин, бу манна бу мин дьонум-сэргэм хайдах олороллоругар, бу мин ыалым Уйбаан, ол онно ыалым Сүөдэр Ол онно ыалым Баһылай кинилэр хайдах олороллоругар мин эмиэ тус эппиэтинэстээхпин диир буоллахпына. Оччоҕуна биһи дьэ туора хамсааһын оҥоруохпут. Онтон эй чэбээ ол ол бэйэлэри көрүннүннэр диэн бараммыт сырыттахпытына Инде тоҕо этэбиний диэ тоҕо эттэх диэтэхпинэ билин хака эр киһитэ уһуктар кэмэ кэлбит. Ол уһуктар кэмэ кэлбитигэр дьэ биһи ону кэми мүччү туппакка Ити бу тыа сиригэр ханна баҕарар эр киһи үүннээн-тэһииннээн саха эр киһитэ сүрдээх мындыр буоллаҕа дии. Бүгүн ити уус уолаттар кэлэн манна көрдөрөн хайдахтаах курдук мындыр дьону бу сир тимирин хостоон ыланнар онтон бүтүннүү дьэ бу эттээн-эллээн быһах оҥорон таһааран үрдээх үчүгэй да көрөргө. Ити курдук саха киһитэ тугу барытын ылыстаҕына эттээн-эллээн тугу барытын кыайан Ол иһин дьэнник мин саныахпар билигин уһуктар кэммит кэлбит. Бары турунар кэммит кэллэ. Онтон дьэ бу аҕыйах бэйэбит хайда эрэ маннык тус-туһунан буолан хааллахпытына, оччоҕуна дьэ хайда эрэ атах-бытах эмиэ сэниэтэ суох оҕустук кэлбит-барбыт киһи барыта дьаһайа сылдьар. Аннара ханна эрэ Москваттан олорон дьаһаллар. Оннук наар дьон этэрин кэтиир-маныыр эмиэ турукпутуттан хаһан да тахсыахпыт суоҕа дии. Туох дии саныыгын? Эппитэ. Билигин ытачы этэбин дьэмиэ. Кэтэнии маланы тургуттан хайдах босхолонуохха Оо, бу хөпкө итини. Олох этэргэ дылы кэтэһэн олорбокко ити онно биир наһаа чүйдэтэҕин биһи бу кэлэн бараммыт ити эппиттэрин курдук ыраас илиилээх им дьон уже төннөр булахпыт Оннук. Бу дойдуга байан-тайан ол баайын-дуолун илдьэ барбыт суох буолла. Ол иһин ити өттүгэр биһи кырдьык бэйэ-бэйэбитин харыстаһар уонна кэтэспэккэ, кэтэнэ-манан олорбокко били баардаахпытынан баран иһиэхпитин харса суох таххан баран уонна дьоҥҥо бэйэ-бэйэҕэ сыһыан сыһыаммытын хайда эрэ сибииритинэн эмиэ таарыйан аастым оннук ичэ ол киһи ырыттын диэбэккэ эрэ ол дьон олордуннар диэбэккэ эрэ хайда сыһыаммытын маннык тупсарар киһи ыччаттарга оҕолорго билиэн биһи хаамыыттан көмүстэрбит кэскиллэрбит оҕолорбут буллаачы ыччаттарбыт иннэ итилэри уһуйар оҥорор оҥорон таһаарааһын аҥардас били оскуола билиитинэн эрэ бииргэ биири биэскэ биэһэ бээһинэн эрэ буолбакка эрэ бу түҥ былыргы бэйэбит сахалыы билиибитин тутан-хабан оҥоруубутун бу уһаныы буоллун сылгыга сүөһүгэ хаһаайыстыбаҕа сыстыы буоллун итини барытын дьиҥинэн эмиэ хас ара бириэмэни биэрэн оҕолорго манна ити оҕолору эмиэ ыҥыра сатыыбын кэлэн көрөн истин диэммин сылгыннан эмиэ уол оҕо хайаан даҕаны ыҥыырга олоруохтаах ат хантан мииниллиэхтээҕин хайдах барыахтааҕын көрүллүөхтээҕин иһиллиэхтээҕин эмиэ итинэн хаанынан билэн улаатыахтаах Итинэн хаанынан билэн кининнэ турук ылыахтаах маһыныахтаах. Турук ол турукпут була сүрүн өйдөбүлэ диэн биир уолу ханна төрөөн өлбөтө, биир кыһымы ханна хатыйбатаҕай диэн. Билин оҕолоро бу ыарыы көрдөрдө дии, дьон куттас буолан хаалбыт. Сирэ-харах анньыы буолбатах, ол гынан баран куттас буолуу элбэх эбит. Оҕолоро былыргы эбитэ буоллар, бу быһах биитинэн хааман иһэр курдук буолла дии. Олоҕун диэн. Бүгүн бааргын хассы суоххун биллибэт. Онно. Орто дойду олоҕо диэн оннук буолла дии. Билин оҕолоро көрө, көрө олорор киһи толкуйдаан көрдөҕүнэ, бу хайа да киһи олоҕор гарантия диэн суох буолла дии. Төһө даҕаны государство дуу, халалта дуу гарантия биэрэ сатаабытын иһин, үөһэ айбыт отто бэйэтэ көрөн турдаҕа дии, хаһан ыларын эйигин эттэ. Кэмэ кэлиэ, кэл бардыбыт диэ бүттэҕэ дии. Ол аата биһи бу орто дойдуга улассык кэлэн бараммыт иннэ куттас буолуохтаахпыт. Эни куттас буолан хааллыбыт. Тоҕо куттас буоларый? Киһи туора маннык тутардаах буоллаҕына, туора хараһыйардаах буоллаҕына, Онтуоту тутан баран дьэ ол дуоһунаһа дуу, паапката дуу, кириэһилэтэ дуу, онтуотуттан куттанан наар ньылаҥныы хаптанныы сылдьар буолан. Ити майгыттан улаханнык дьэ босхолонуохпутун наада билигин. Эни гымматахпытына биһиги иһин биир дьэ наар дьон үөрүүтүгэр түрүйүүтүгэр ол Хоҕуруттан туох дииллэр үһү диэн, архааттан туох дииллэр үһү диэн, наар ол кэтэһиитигэр маныһыта барахт. Ону это харса суох буолуу диэн дьон утары буолбатах. Харса суох буолуу дьон утары буолбатах. Ол урукку курдук өлөрсүүгэ, өһөрсүүгэ диэн буолбатах. Харса суох буолуу диэн олоҕу дьоллоохтук олорууга киһи куттаммакка, олор эйиэхэ биэс да күн бэриллибит буоллаҕына, биэс күнү эн астына дуоһуйа үчүгэйдик олорор. 100 сылы быһа куттана-куттана олорбут диэн олорбуттааҕар Уонча сыл эн астына дуоһуйа олорбутун быдан ордук. Көҥүл олорбутун. Көҥүл олорбутун. Тэ былыр-былыргаттан саха омук диэн көҥүлү өрө туппут омук буолла дии. Ону билин кэммит кэллэ диэн, ол иһин дьэ мин аныахпар иннэ биһи өссө үчүгэйдик ылсан, өссө ыксалаһан, өссө бэйэ-бэйэбитин кытта билсэн, били ити этэр этиилэрбин олоххо киллэрэр туһугар уолаттар да өрөөн-чөрөөн, өрө турунан. Ама биһи ол ханнык эрэ арха омуктар хаҕа толкуйдуур толкуйбут суох үһү дуу. Ол үбү-харчыны оннук эргитэр кыахпыт суох үһү дуу диэн. Уорат талыыр туһугар буолбата, бэйэ байар туһугар буолбата, дьон-норуот туһугар сирбитин, дойдубутун, дьоммут эһэргэбитин кыахтыыр туһугар билин оттон үбэ-харчыта суох хайдах даҕаны табыллыбат кэм кэлбит. Оннук Чэ, түмүктүөххэйин. Барха махтал буоллун.